Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Nagaland State Disaster Management Authority khan pra tu yate Nagaland laga regions khan, especially Dimapur, Niuland, Chumoukedima, Bhandari, Baghty, Tizit aru Tuli khan laga jaga phine te hoile, etu specially kuntu foothill regions khan ase, tate phine tu citizens khan ke bi hoile advice kuri kena, jun tu hoile lightning pra hawa khan bishi aha tu hoile, etu pra hoile communication aru connectivity ke olop problem dibole nishina ase koina bi tahan pra janaise. Tahan pra public khan ke bi hoile etu homoi te vigilant thakibole janaise. Yate apni khan ke koi dibo ki Nagaland State Disaster Management Authority khan pra juntu Home Department ase, tahan pra ekta weather advisory forecasting ulai dia piche te tahan pra koise ki heavy to very heavy rainfall, mane pani tu hoile bishi heavily, bishi dangor giribole tu hoile, etu specially June 25 laga din tak Nagaland state laga bishi bhag district te hobole ase koina bi tahan pra koise. Latest update laga hisab te hoile, jun tu hoile isolated thunderstorms aru lightning khan tu Nagaland laga state te hoile etu period te hobole ase koina koise, mane June 25 laga din tak hobole ase koina bi tahan pra predict kurise. June 18 laga din te districts khan juntu Chumoukedima, Dimapur, Kiphire, Longleng, Mon, Niuland, Noklak aru Shamator districts khan te hoile heavy to very heavy rainfall hobole ase koina bi tahan pra janaise. Aru June 19 pra June 25 laga din te hoile sob Nagaland laga districts khan te yate heavy rainfall hobole ase koina koi ase, kintu Longleng, Mon aru Tuensang khan te hoile very heavy downpours khan tu June 19 laga din te hobole ase koina bi Nagaland State Disaster Management Authority khan pra janaise. Tahan pra public khan ke bi hoile alert thakibole koise aru necessary juntu precautions khan ase, especially hoile manu khan laga life ke aru etu pore property khan ke hoile etu period laga majo te bachabole nimite tahan precaution lobole janaise. Tahan pra hoile sob disaster juntu district management authority khan ase, tahan ke bi hoile departments khan logote pra yate high alert te thakibole, especially etu monsoon season te hoile high alert te thaki kena tahan pra hoile actively kam kuribo lage koina bi NSDMA khan pra khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. June 17 laga din te Directorate of Higher Education te hoile press conference ekta hoi thaka homoi te etu announce kurina khobor paise ki post matric scholarship 2024-2025 nimite yate hoile tahan pra phases laga hisab pra tu disperse kuribo koina koi ase, etu juntu hoile funding shortfall hua nimite koina bi janaise. Yate 5638.06 lakhs require hobole thaka te kuntu te 41,793 beneficiaries khan iman te hoile koa nishina aru bi repeat kuribo, 5638 lakhs nishina hoile etu toh 41,793 beneficiaries khan te khali 3070 lakhs ekla itya current available ase koina janaise. Mane 5638 lakhs laga capacity, mane iman puisa lagibole thaka homoi te itya toh taikhan la te khali 3070 lakhs ekla ase koina bi tahan pra janaise. First phase tu hoile 22,000, juntu 52.64% laga juntu hoile fully authenticated students khan tu tahan pra hoile one time full scholarship pabo koina bi tahan pra janaise. Aru bachi kena thaka 11,342 khan tu hoile system authenticated aru enika juntu hoile SMS pra necessary action kuribole nimite hoile notified kurina janai dibo koi ase. Etu hoile system authenticated nathakibo koina bi janaise. Aru future payments khan tu hoile additional funds aha piche te tahan ke janai dibo koina bi janaise. Nagaland Board of School Education khan pra tu sob register hoi kena thaka schools khan te hoile itya gorom khan bishi thaka homoi te tahan ke hoile precautionary measures khan lobole janaise. Schools khan ke tu hoile proper ventilation khan tu classrooms laga bitor te kuntu te fan khan tu hoile thik thak chulibole thaka laga aru backup cooling options khan bi thaka laga aru etu opor te pani bi sapha saphi drinking water etu khan bi thakibole lage, sufficient hobole lage students khan nimite koina bi tahan pra koise. Aru morning assembly laga juntu indoors ase, mane juntu school laga assembly khan ase, etu khan tu hoile indoor te lua laga hi bhal hobo koina koi ase, nohoile bi classrooms khan laga etu tate phine lua laga hi bhal hobo koina bi tahan pra koise. Aru tahan pra tu hoile students khan ke bi closely mane ekdam bhal para monitor kuribo lage, especially break te, lunch break hoile bi nohoile bi breaks khan te hoile, etu khan te hoile gorom bishi thaka para bimar khan bi hobole thake niki koina etu karne hoile students khan ke bhal para guide kuribole bi tahan para koise. Aru etu homoi te hoile uniform laga guidelines khan bi dise, kuntu te kapra khan bi breathe kuribole thaka olop bhal, eman gorom te gorom kapra hoile toh etu toh bishi bia hobo. Etu karne etu guidelines khan bi dise. Aru etu opor te students khan ke bi awareness dibole type laga nohoile bi educate kura toh, specially pani khan bishi khawole enika encourage kuribole, aru etu opor te sun laga exposure ke avoid kuribole bi tahan ke bi janabole tahan para koise. Karbi Anglong laga Mentuso aru Longkathar koina thaka bosti juntu hoile border area ase Dimapur laga, tate phine hoile traditional leaders khan para toh juntu Karbi Anglong laga Chief Executive Member, CEM, Tuliram Ronghang para ekta allegation tu hoile Nagaland laga former Chief Minister aru etia laga current Deputy Chief Minister TR Zeliang laga upor te hoile statement dina thaka homoi te tai para ki koise koile, Diphu te June 14 laga din te ekta press conference loise tai para, Tuliram Ronghang para, aru tai para TR Zeliang ke accuse kuri kena TR Zeliang para tu hoile 3500 bigha mati tu Karbi Anglong laga bhitor te hoile rubber plantation kuribole nimite aru vegetable farming activities khan kuribole nimite hoile tai para allegedly etu khan eku bi documents khan nathaki kena rakhi kena ase koina bi tai para allege kurina thakise. Aru etu homoi te hoile juntu etia mati kuntu question te ahi ase, etu tu hoile CEM laga hisab te etu tu solar power project laga site bi ekta ase koina bi CEM para koise. Yate ekta formal joint declaration kuntu June 16 te hoile Harsing Tisso kuntu traditional village headman ase Mentiso bosti laga, aru duita bosti members khan kun laga naam Shri Harsing Ingti Kathar aru Shri Mohoru Ingti Kathar kuntu tahan para koise ki TR Zeliang para tu hoile eku bi eneka encroachment toh Karbi Anglong laga bhitor te nohoile bi Tuliram Ronghang para kuntu mati koise, etu mati tu hoile eneka eku bi thaka nai, mane encroachment toh nai koina bi koise. Tahan para koise ki TR Zeliang para tu hoile ketia bi tai khan laga bosti laga mati khan tu encroach kura nai koina bi tahan para janaise. Aru etu authorities khan tu juntu bosti manu khan ase tahan para koa hisab tu hoile hoi, solar power project tu hoile Mentiso bosti aru Longkathar bosti laga kunba jaga te tu chubole pare, etu mati khan tu chubole pare. Hoile bi TR Zeliang tu hoile tate phine eku bi mati nai aru tate land ownership khan tu eku bi nai koina bi tahan para koise. Tahan para koise ki Karbi Anglong laga council juntu chief executive member ase Tuliram Ronghang, tai laga office te hoile kunba para eneka misleading kura laga khobor tai ke dise koina koa ase. Aru etu karne hoile etu kun manu para eneka misleading khobor dise etu laga upor te hoile age ahi kena tahan ki ki hoile bi action lobo lage, nohoile bi jodi age ahi kena etu manu kun para mislead kurise etu age nahile tu tai laga upor te legal action tu hoile land laga kanun laga hisab te, mane mati laga kanun laga hisab te lobo koina bi tahan para koise. Kintu eman bishi hua homoi te bi etia tak bi hoile Honorable Deputy Chief Minister of Nagaland, TR Zeliang para hoile eku bi eneka tai laga bayan tu nohoile bi tai laga statement tu di kena nai koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.